mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po kararay sa kabos ng mga parantabay. Sabado po ngunyan. Mag-iribaiba naman kita sa kod alas 5 nin hapon. Digdi sa programang 2D sa GB. Albay Ahead. Global Albay. Ang programang ini ato sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sinong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay naman kita digdi sa programang ini. Mga nakatutok sa traditional radio 729 sa Berican. Mga nakatutok sa DCGB News Online, DCGB app, as in YouTube. Sa mga pigabot kan sa tuyang broadcast, ang samuya pong pangungumusta ngunya na weekend. Sana kamo nasa maray na kamugtakan. Mag-ororestolya lamang kita kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Kaya relax lang kamo dyan. Take it easy. Hindi po ganari ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Bueno, so dire-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya ngunya na hapon na ini. Yan, medyo ano nga ran kay ni dumog-dumog pakidiit sa tuyang jacket ta buminagrat. Iyan. Ali baya ako sa ano yan reunion kaya grand alumni homecoming kan ayan ang Integrated Albay High School, Bicol University High School. Yan. Diyan sa Legazpi City Convention Center. Ha? Uyug-uyugon iyan tatanems. Igwa pa palang ki mga buhay sa gudngon yan. Ha? So mga 1950s pa na nagtarapos sa BU. Albay High School pa dati. Ha? Albay High School pa dati. Reaon pa duman. Nagkairiling ko pa duman. Maski ano nga rin kayo ni, uyan ang nagsurog-surog na gururang na. Yugo mo 1950s. Ha? Buruway pa sa gungon yan. Yan. Congratulations sa BAT 75. Dalantasinda an host bats ngunyan. Golden Jubilarians. Yan. 1975. Pano. So, LC3. Pano ke mga batchmates. Magiging po pag-araw kayo ng mga alumni homecoming. Ta, so mga long lost friend mo, panag-atindir, nagkukurumustahan. Ayan. Ano? Siya ba nga ni, di mo na mirigbid. Ta nag-iriba na so itsura. Ha? Ayan. Ano nga na yung asungaran mo? Ayan. Siya ba? Di na rumdum so pangaran. Ha? Midbid ko kaya ka.
kabats ta ka. Ika nga ni nga sunod ko para kupi sa kuya kan panahon kan high school kita. Ika bagayuman nga ya. Nga sige kang pangagad mo kay balon sa kuya kan mga panahon. Ha? Ika nga kan panahon subang balon-balon may nga kato napapato sa dahon isisuksok duman sa taas kan grandstand pag makaraon ng pangudto dahil na subalon. Diba na sukuminaon? Mga makonsuelo, kung i-trace back mo, kung bagangon yan, back read mo, so mga nakaagi, yan. High school life talaga is very memorable, sabi nga ni Kayan. So mga kabats me, batch 78 kami, dakulong kami nag-aratindir. Well represented so mga seksyon. Kan panahon, dyan sa biyo ka ito, ang tuition, 10 pesos ang bulan. Inabot mo nito, Tata Nems, dyan sa biyo ka ito, ang tuition, bulan-bulan, 10 pesos. Ang bayadan mo sa isang taon, saan gato sana? Yugo-yugo naman. Pero, despite kaya na araw ka na tuition, igwa pagkatari kay promissory note sa iba. So, talagang tika pong maray. Yan. Ang gis ka ito kan mga panahon, mga 1974, makantidado na. Makantidado na ka ito. Mga yan, 70s na yan. Oh. Ayan. Maugma so pahit kasubago. Salamat na maritabi sa mga classmates na nag-aratindir. Binayaan may kasubago. Yan ang may mga activities pa. And dyan nabanggi socials na. Yan. Inda ko kung pahit naman. Siguro buro barayli. So ibang mga kabats na reaon sa ibang lugar, di nakatindir. Sayang. Baka lamang sa golden year, pag 50 years mas dakol mag-atindir. Okay. Congratulations palantabi sa mga newly elected officers kan batch 78. Nagkasararo so isip kan grupo na dumampalan sa sarong lugar magtitiripon. O di ano yan? Duma naman na kanayon elect kan mga officers. Yan. Okay. So, congratulations, Tabi, sa mga newly elected officers. Kan batch. Yan. Alato na. May nag-react digdi. Maray na hapon kay Homer Peñalosa. Yan. Okay. Salamat, Tabi. Napili na maging batch president for next year na ini si Pati Tamundong Rastrolio kan Department of Agrarian Reform. Siya ang napili na presidente. Ang vice presidente si Engineer James Isplana. Yan. So dating General Manager kan Legazpi City Water District. Ang secretary, isa ito, garo si Malu Olivario Gayod. Kundi ako nasa sala. Ay garo ba ko? Yan. Nalingawan ko so secretary. Ang treasurer, si Jocelyn Abion. Yan.
ano na apelyido ni Jocelyn? Abitria. Yan. Treasurer yan. Ang auditor, auditor man talaga ini, si Alex Bahilio. Yan. Ang business manager, si Lilibet Adan, buda si Malu Olabarrio. Yan. Buda si Frank Almeida. Yan. Okay. And yours truly, sabi ni Toyo sa kuya, dahil ka na magreklamo, Dwayne, taday man kay ibang pipili o na maging PIO, ika. Ata niya ako, ata ika na, ha? Dahil ka na magreklamo, di yun yan, di, kumpleto na so grupo. Ayan. Salamat na Maritabi sa tiwala na itinaon nindo tabi sa muya sa grupo na iyo ang mamamahala sa mga masunod na pagtiripon. Sabi ko nga ni, stay connected. Ano? Sa grupo. Yan. And magkasaro kita, magkooperar because kita man sa nakanian makikinabang dispwes pag-abot kan mga oras. Yan. So, we are happy to note na dakol so nag-aratindir. Yan. Kan pagtaripo na ito. And hopefully, sunod pa, mas madakol pa yan. Yan, ano? Okay. Kaso, siyempre, ngunyan, relax muna. At siya na banggi, igwa pa ki-event, yan. Koronya na naman. Yan ang kuruskusa naman kan takon. Dahil ko ugaring aram kung ano ang attire. Diyan na banggi. Garo mardigra ang pahit. Mardigra or ano nga rin kayo ni basta yun na yan. Happy man sa na dyan tabi. Pahit. Iyo. Okay, so and sa kapos ng mga batches na nag-aratindir tabi. Yan. Salamat po sa indong kooperasyon and hope na mag-iriba ng girari kita sa mga masunod pang pagtiripon. Ano po? Okay? So iba, dai pa naka-atindi raw garing. Maybe because may mga kaulangan sinda or may mga previous commitment. Yeah? Okay? So, ayan magayon sa pag-araw kayo ng nagtitiripon-tipon, nagkukurulibatan. Nagkukurulibatan kung ano ang mga nakaagi. Yeah? Okay? So much with that, mga tugang. Babalik nga niya ako dyan, duman, nawalat ko duman sa motor. Nawalat ko duman. Kay puwan na, kuhaan ko ito duman. Otherwise, baka, ano kayo ni, yan ang, kay puwan ko itong, kuhaan duman. At yan, pagkatapos digdi, balik ako duman. Ano? Bako para makibaili. No di, yan ang ito, kung anong abutan duman di
Bala na. Okay, so diretso na pagkita kaniba pa niya itong mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead Global Albay. Pirang aldaw na sa natabi, petsa 3 na ngunyan, last week, o kaya last week, next week, kan karampanyahan. To be exact, 7 days before magtapos ang karampanyahan. So, kamutabi na mga parantabay, may desisyon na kamo, kung sisay ang ikukuri, o dahil man pala ikukurit, isi-shade na numero sa balota. Primero, duman ka mo sa likod mo na. Sa likod mo na ka mo magkanbalota. Iyo? Tasaro mas na pipiliun duman sa likod. Yaw duman nakabugtak sa mga party list. Numero araw kay ni o tatanim so. Ano ang sabihin kay ni mga tugang? Ining sinyal kan kamot ko. 1, 3, 1. 1, 3, 1. Yan. Iyo po. Ini yan sinyales. 1, 3, 1. Iyo. Then balik ta mo gararay. So balota, so printera, yaw na duman nakabugtak poon sa mga senador down to local candidates. Yan, ano? Yaw na duman sa bala na kamo magpili. Alimbawa sa senador, 12 sa naman. 12 sa naman ang pipiliun. Dahil kamo mag-over yan ang overshade, overshade ba yan? Overvote, Tamain balido yan. Ano? May invalido yan. Kung 12 sa natabi. Yo? Of your choice sa mga senador. Tapos, sa congressman, yan. Halimbawa, digni sa tuya sa Albay, sa first district, 2 man siya ng pigpipilian. 2. Sa second district, 2 man ang pigpipilian. Yo? Sa third district, 2 man ang pigpipilian. Yan. Ngaya, governor, 3 ang pigpipilian. Yo? Vice governor, pira. 4. Then, mayor. Halimbawa, sa Legazpi, 2 man sana. Sa vice mayor, 2 man. Yan. Yan, sa Legazpi ngayon, mamili ka mo, lalaki or babae. Yan. Sa konsyal, dakul iyan. 10 sa natabi, an sa indong pipilion dyan. Pero yan, 20. Kinatawan, digdi sa first district, 3 ang pipilion. Of your choice. Sa second district, 3 man ang pipilion. Sa third district, 4 ang pipilion. Yan. Gayod, ining mga tawong ini nakapaglatag na kan sa indang mga plataforma and programa. Kamo na sa natabi ang bahala magatid-atid from among these candidates, si Isay ang talagang kinakaipuan mapasubli, matauanin mandato to serve our community. Yo? Malinaw po yan. Okay. One, babasahan ko ini ang nakasurat digdi. Ini po, programa ini ni Kong Joey sa Arte Salceda.
nakabugtak digdi Salceda Roadmap for Albay. In toto ini babasahon ko. Governorship in 2007 to 2016. 9 years. Number 1, poverty dropped from 42% to 14.1%. Sabi ni Digdi, when I took office, 42 out of every 100 Albayanos were poor. When I stepped down, it was 14.1%. Yan. Talagang buminaba. Tourism grew from 123,000 to 1.4 million visitors in 9 years. Foreign arrivals jumped from 8,700 to 417,600. Yan. Number 3, 88,000 college graduates under AHEX. Ini pong AHEX na ini, Albay Higher Education Contribution Scheme. I founded AHEX, the scholarship scheme that produced 88,000 college graduates, many of them first in their family. That became a model for the free college tuition law. So, Albay model. Ginibo naman sa Manila, sa Kongreso, na maging lay. Zero casualty doctrine. Ini pong zero casualty doctrine during disaster, nagkaigo po ini in global recognition. Yan. We declared that no life should be lost in a disaster that can be prevented. The UN and the national government recognized our model, and investors trusted us because they knew they were prepared. Yan, ining zero casualty goal baga. Human iningon yan an piga gagamit kan ibang mga LGU. Okay. Then, first ever rice self-sufficiency in 2015. For the first time in our history, Albay fed itself without relying on imports. Yan. Number 6, education results improved sharply. Our national achievement test ranking went from 118 to 19. Yan. Number 7, hosted 2016 Palarong Pambansa for the first time since Palaro history. Totoo po yan. Totoo po yun eh. We were there in Davao 2015 to bid for the hosting of Palarong Pambansa in Albay. Primero po na kita nag-host kay Palarong Pambansa. Yan. What comes next? Yan. Ang sabi po ni Kong Joey, ang sa iyang mga priorities as governor, number 1, Aleco modernization. Yan. One substation per municipality, so a fault in one town doesn't block others. Possibly negotiate with the PGPC for microgrid in Tiwi and with EDC for Manito microgrid. Reduce brownouts by 50% within 2 years. Cut system loss from 27% to 20% in the first year and down to 15% by the end of my term. With the 1.2 billion pesos national subsidy, we will work for the remaining 600 million pesos needed for modernization. Kanakaaging aldaw mga tugang,
Inagurara na so substation duman sa Santo Domingo. Yan. Okay? Ito po masupply ng kuryente sa island of Cagraray and San Miguel. Ano? Yan. Dakulaw na bagay. And aside from this, ongoing po ang pagpapagibo ng mga substation dyan sa Ligao that will serve 3rd District to include Ginubatan and digdi sa Kulyat, Daraga, nganing duro-diretso man ang serbisyo pasiring dyan sa ng Bicol International Airport and may plano pa nga ni dyan sa nito, bugtakan man dyan substation and dyan sa 1st District, bugtakan man dyan. Yo? Number 2, full internationalization of Bicol International Airport. O, talagang magiging international na. Nata ngaya. May mga maugpa na dyan na mga yan ang eroplano ali sa ibang lugar. Ha? Yan. Igwa na kipig ni-negotiate. Kundi ako nasa sala, hindi ako lang kung nalawos sa pag-abot ni Vince Dizon. So, DOTR Secretary, para sa yan ang operation kan mga international flight. Diyan sa BIA, Bicol International Airport, ining bulan na ini, magkakaigwa kay mga special flight from Legazpi to Lawag City. Dakol-dakol na flight pati. And hopefully, baka maging regular na. Natang yata, yan ang Daraga to Lawag City. This in time for the palarong pamansa. Nagigibon naman sa Lawag City, Ilocos Norte. Dakulan na mga tagadigdi sa tuya na maya magpasiring naman sa Lawag, maya magilingkan Karawat. So, pig-negotiate mo niyan na magkaigwa kay special flight from Daraga to Lawag City. Next is restore direct international flight and actively court regional airlines. Make BIA the secondary international gateway of South Luzon. Number 3, containerization of Pantaw Legazpi Tobacco Port as well as Piodoran Port for trade with Masbate and Quezon. Yan. Kundi ako nasa Salagaro, kasi bagong aga, nagdumanat si Kong Joey sa tabako. Para pag-urulayan ining containerization. Ayan. Then, unlock real export capacity by containerizing our 3 major commercial port of Tobacco, Pantaw, and Legazpi. Reduce shipping costs for producers and open albay to global trade. Number 4, operationalization of Pantaw and Malilipot, Daraga Eco Zone. Target, agri-processing, renewable energy, and export-oriented investor under Create More. Number 5, expansion of equal AHEX to private school students and redirect proportionally to TechVoc. Launch AHEX 2.0, giving tuition support to poor students in private higher education as well as targeting top 10% in senior high school to take up teaching careers. Number 6, retain status as one of only 3 UNESCO man and biosphere and a robust bid to declare Mayon a UNESCO World Heritage Site. Position Mayon not just as a natural wonder but as a global cultural landmark. Number 7, transform old airport as Legazpi Global City modeled after Iloilo experience as a new central business district. Yan. Number 8, continue to lobby for funding to complete
BRHMC Global Hospital o yan na dating BRTTH. Number 9, continue to lobby for funding for BU as smart campus with world-class engineering. Number 10, with 1,000 megawatts renewable energy project approved by Department of Energy, assist project proponents in project implementation. Number 11, prioritize assistance to vulnerable sector, senior citizens, PWD, solo parents, and to GIDA areas, Rapu-Rapu, Manito, Piodoran, and Villar, in terms of access to higher education and health and other social services. Number 12, aggressive international and local tourism promotion under a new brand, Albay Spice of Life, and complete the 10 MICES, now ongoing construction and fortifying our partnership with Sorsogon in Masbate under Almasor 2.0. Number 13 is spatial integration of our islands, crabs, through bridge link, with RTC tagging it as its top priority. This will make Albay a common market. Number 14, establish super health center for clustered areas. Example, Malapay in Upland Piodoran, and provide incentive for medical personnel in GIDA Health Facility. Restore the role of the Provincial Education Department in incentivizing teacher, student, and school and barangay performance under BEST sa NAT, Bakas, SIL. Expand APSEMO DRR to include a business continuity unit. MOA with DTI region provincial as deputized by BOI to facilitate availment of local businesses not located in ECO zone of incentives under Create More, especially VAT exemption or zero rating, higher ITH for areas in countryside and recovering from disaster. Agro-industrial development with Pantao International Fish Port, 780 million Malubago, corn silo, and 250 million pesos, Itaran, multi-grain storage, and RPC for Uwas, Libon, Ligao, and Pulangi. Institutionalize Albay Historico-Cultural Ethnography Center to deepen our unique historical or historicity as basis for unity as well as distinctive appeal to foreign tourists. Collaborate with LGU and DHSUD to access 4PH for urban renewal and provide safe living space for informal settlers, especially 47,000 houses made of light materials. Continue lobbying for modern PNR Bicol Express TR5 and HSDN. Revive the Albay Mayon Surety Fund to serve as guarantee to MSMEs for better access to credit and capital. And sabi niya, my thinking and my door is open, my agenda is public, and my commitment is total. Yan. In closing, Albay was a model for political unity and effective governance. Thank you, and may Albay always be open for business and open to greatness. So yan po ang napahayag ni Kong Joey. Ayan, gayod arong makini so mga paliwanag niya during the business o kaya candidates forum sa Marison Hotel kan mga nakaangil daw. Okay? Taon-taon mga tugang, mabalik po kita pagkatapos na kani. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mahigos, matinabang, padaba kan masa.
Iboto number 2 sa balota, Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto number 3 sa balota, Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, oh, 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 kayo ang bida, oh, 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 angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Oh, oh, oh. Angat ang lahat. Joey Salceda. Okay na? Sige, bueno. So, diretso na pagkatakan sa tuyang pag-restorya. Kan mga nakaaging aldaw mga tugang, so, proposed bill ni Kong Joey na modernization kan FIBOX na aprobaran tabi. And into law. Yan. Mismong si Presidente Bongbong Marcos ang nag-aprobar tabi ka ito. Yan. Magayon. Magayon tabi. Na very, sabi nga na kayan, maugmaon si Kong Joey itong law na modernization kan FIBOX. And sabi niya, inidedicated din kay dating resident volcanologist Ed La Guerta. Ed La Guerta. Dating digdi yan naka-assign sa tuya kan mga panahon. Ugaring si Ed La Guerta, baga, nagpaaram na sa Kinaban. So, but sabiyon, magiging magayon na ang sistema, mamamodernize na ang PBOX, which is under the Department of Social o kaya Department of Science and Technology. Yan. Okay. Magayon. So, tamang-tama, ano yan, the other day, nagbisita digdi sa Legazpi, so DOST Undersecretary. Yan. Si, ano nga rin ito? Sancho Banggaw dito. Aro kayan. Tayo ki teripon dyan gato sa Pepperland. Naiapot ko man ini yung manunungod dyan sa modernization kan FIBOX. Yan. So, nagpupunta daw tabi, supahayag ni Yusek, mangubang ko dito. Manunungod dyan sa modernization kan FIBOX. In response duman sa si Kong Joey kani ang nag-propose. Kay ni. And naging lay na pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos. Paitatabi, sir. So, sa PBOX tabi. Ayan. So, reaction niya man duman sa modernization kan PBOX. Si Yusek Sancho Mangubanggaw dito.
Yan. Yan. Dahil si Jerome, ato na, ilunta, names, data names, Jerome Paita na tabi. So kay Yusek Mangubang, sa P-Box tabi. Yan. Dungugunta ko na noan magiging epekto kay itoong law sa P-Box modernization. Na si, we use for, let's say, if there will be volcanic eruptions, we will now be able to come up and add additional personnel, plantilla positions that we badly need to be deployed not only in Metro Manila but in many regions and in many stations of people around the country. There will be upgraded positions, like for example po, ang administrator ng PIVOLS ngayon ay USEC level na ang magiging sweldo. And so this will again improve yung not only probably inspire, motivate, but more importantly, kasi maraming trabaho ang isang administrator ng PIVOLS. Maraming multi-vulkan dito sa Pilipinas at many are active, ngayon na po ang Mayon, ang Taal, example, yung Canlao na nabanggit ninyo, and minsan marami pa po. So I think, and as I said, this will not only improve but help us do our jobs better, more efficiently and effectively. There will also be other innovative programs that the folks will come up with because of this modernization act. And as I said, we thank the President for signing this. thank you very much po, sir. Thank you, sir. You Okay. So yan, tabi, nakulao na tabang yan. Okay? Sige. Sa ultimong parte, kan sa tuyang programa, kan sarong aldaw, na kaurong naman si Vice Gubernatorial Candidate Diday ko. Madali na bagangani an piralian. So haros patapos na an karampanyahan. Yan. Niapot ko sa iya kay Vice Gubernatorial Candidate Diday ko. Siapot ko sa iya, sabi ko, anya ko, Vice, sa alawigo na panahon na sige na ang libot mo before puun pa sa karampanyahan, sige na so libot. Yan. Sabi ko, was there a time na naglaog sa isip mo na muya mo na mag-atras? Tumapagalon baga? Papagalon. Tapos, anong ngaran kayo ni? Mapagal, sakripisyo, gabos. Iyo? Yan. Iyon suapot ko sa iya. Ano daw so kasimbagan ni BG Diday duman sa kaputan ko? Paitaratabi, Jerome. Nag-launch man talaga akong pinakainot na remember ko, September, sa 3rd district. I was nobody. Pero, so inot kong survey, nag-viewers talaga naman, Alangkaw, because of the 3rd district. So namatian ko na, maski ba ko ako taga-duman, talagang embrace ninda ako. Kaya, nagpapasalamat ako. Eventually, sunod-sunod na po. So pag-launch sa Kuya, second, first. Kaya, uli na po ang result.
kung fake man para sa iba, para sa ko, tunay ito na survey. At siguro naman po maiiling nindo pag naglilibot kami. So pag-receive sa kuya, bako man ganito fake sa mga tao na. So, sa Giraray po, it's my first time na mag-intra sa politika. But still, the warmth and pagpadaba na mamatian ko po. Kaya mas lalo po ako na-inspire. Maski pagalon po talaga akong maray. Sabi ko nga, gusto ko lang mag-relate. Pero, pag sinabi kang mga kaiba ko, wala ng choice. Pag every time, every day, bumat ka na mata na, wala, maski pagalon po, pag binukasan na suban, automatic, the inindog ng may iling na pagal. Maski nga ni may kalintura po, arog kahapon, day may iling, today. Ngunyan po, nagtatahid-tahid ako dahil nagkarigos ako, ari pala sa mainit pa ko pala maray. Again, all of you po inspires me. Maski, syempre, di ako prepared, pero eventually pala, mapiprepare ka. Lalo na po sa kada paglibot ko, araw pala ni kayo. Talagang, pag nailing mo sa sitwasyon, kang kabus na naduman ko, iyo pala talaga ito ang mamamatian mo at ma-inspire ka to work hard. At ako na mismo nag-iisip, ano na dapat kong libuhon? Paano? So, this is me now. Salamat po sa inyo na boss. Ngunyan pa sana po, nag-o-offer na Sinda. Gabos na mayor, yan mga vice governor. Tuturuan kita, kaya na, uumpahon po ako maray. Kung sisay sa mga bako ko ka probinsya, talaga po, saro po pala Sinda sa nag-inspire ako. Siyempre po kang ma-file ako, siyempre I had second thoughts. Pero when they told me, di ka yaw kami gabos, duman ako. Nataman agad ako mga happy. Okay po, one last question. Paano mo minamanage kung gabos na negative na nadadalo mo, nababasa sa social media? I-block ko. Turo yan sa mga governor ko. Tama man ang gano'n. Saan ang stress? Saan ang oras ko sa inyo? Malak man siya. Okay, next question is coming from Sir Edwin Peralta of DCGB. Salamat, Abi. Salamat po. Totoo, naglaog po, pero beses. So, aram mo kalinturado ka, pero sa aga, dahil daragit na kayo mo, pwede mag-cancel. Dahil, Bawal magkasakit. Siyempre, tapos yung sabi ko na nga ni po, so gastos pa sana. Siyempre, pinagalan ko po ito, kaya makulog sa ko. Siguro, pag kung day mo pinagalan, madali on. I just want to be honest, gabos mo, pag pinagalan mo, mabagal. So, ini pala na pikit mata ka, wala. Day mo na ito, nag-abot sa point, wala, nagarimanhid ka na. Sabi ko, so pagal, day na computed. But then again, pag nailing mo Sinda, so mga dinuman mo, mas kaipuhan ka po, Linda. Yun. So does it mean, Tabi, ma'am, na... Ikaw no, wala, subalintura mo, mas nabangag na bangag ka sa mga bulong, sinaksahan kang maraming vitamins, wala bawal mag-cancel, yarao na sa mga tao, ganyan. So, considering na araw ka ito sa experience, and nag-loss na survey, Kaya ako masuko. Pinagalang ko ni. So, at least, duman sa survey, Tabi, ma'am, na angat ka, so, na-reprieve sa imong mga kapagalan. Kaya, napaibibi ako din karaw ako ito. Baka na naman tara mo din ang drama ako. Tawa lang po ako na, syempre, pagpagalan ka po, tapos so pinagalan mo, uyan sa resulta. Makaibi, bagal,
talagang sabi nga ni, gabos na pinagalan, makukuha mo. Pag pinagalan mo, talagang fruits, o yan, makukuha mo pa rin sa dulo. Pag di mo pinagalan, wala, di mo man makukuha. Okay, thank you. Okay, thank you. Ang next question natin is coming from... Okay. So, yan mga tugang, ano? All right. So, gayod, diyan ho na minatapos ang presentasyon kan sa tuyang programa ngunyan na hapon. Ayan. Digi sa 2D sa GB, Albay Ahead Global Albay, iatong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Happy weekend and maray na hapon po, sendo ka boss.